Ye, yo. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat siang, dan selamat pagi buat sanak-sanak yang selalu setia di channel Kemakustik Official. Dan pada malam ini, kami agak tampil berbeda dengan konten-konten yang biasanya kami bawakan. Pada malam hari ini, kami hadir dalam segmen yang bertujuan untuk saling berinteraksi dengan sesama subscriber kami, saling menjalin silaturahmi, dan kami memutuskan untuk membuat konten ini untuk tanya jawab, untuk segmen komentar, komentar favorit, dan segmen komentar menarik. Menarik. Jadi, tiga segmen yang akan kami bahas pada malam hari ini, yang akan kami, satu segmen mungkin beberapa komentar lah yang akan kami rangkum. Ah, siap. Nah, dan tidak lupa juga, acara ini disponsori oleh Kemakola Cafe. Mungkin langsung saja kita bahas segmen tanya jawab ini atau segmen saling akrab dengan subscriber kami ini. Kami sudah hadir di sini bersama keluarga Kemakustik Official. Ganteng. Ya, ini yang di sebelah kanan saya ini yaitu admin, merangkap sebagai admin dan juga saluang pansi, komposer, dialah segala-galanya di konten kami. Namanya itu M Zainal Ilyas, yang nama akrab kami di perkumpulan kami itu Unur, Unue. Banyak Unue, ado lah Unua, ado lah Unua, ado Unur, Unue, dan Soal. Soal. Dan yang di sebelah kiri saya ini itu berperan sebagai manajer dalam tim kami, yaitu Mantox89, itu akun Instagramnya. Boleh dicaliak di sini. Ya, tanpa berlama-lama, mungkin kita langsung. Anda siapa? Dan ambo surang sanak, Instagram ambo tu Yopi Andika 02. Ambo di Kemakustik ko sebagai asisten video, maambiak lirik tu karajo ambo sanak. Jan lah di hater samo salah lirik, mana? Jadi, kito langsung ajo masuak ka segmen tanya jawab. Segmen pertamo yaitu segmen tanya jawab. Oh. Silakan buka kepada Unue. Siap. Oke, sabalumnyo konten Kema Bacarito-carito ko, insyaallah kami cubo upload sakali sabulan salanjuiknyo, ya. Nah, jadi kalau sanak nan ingin mangomen atau batanyo, buliah di komen di channel Kemakustik awak, dan awak akan bacoan komentar itu di segmen selanjutnya. Pertanyaan pertama dari Cik Adin. Maaf, lokasinya dekat mana ya? Saya dari Pekanbaru. Orang tua saya asli Pariaman. Lokasi orang tua saya di Simpang Koto Mambang dan mama saya di Simpang Rambai. Apakah dekat dengan lokasi? Nah, jadi sanak, ndak untuak sanak Cik Adin jo doh, untuak sanak-sanak sadolahnyo yang alun tahu di ma lokasi kami acok untuak mambuek konten ko, itu bertepatan di Korong Pauah di Nagari Sicincin, sanak. Kalau sanak Cik Adin ko pulang kampuang tibo di Koto Mambang, itu jalurnyo sanak luruih ka arah Sicincin, beko sanak sobok palang SMAN 1 2x11 6 Lingkung, tu ado simpang sanak. Belok sanak ka kanan, luruih beko basobok SMAN 1 tu, luruih saketek lai, baru basobok Kemakustik Official, kafe, Kemakola Cafe. Nah, di situlah biasonyo kami tu acok duduak-duduak sanak, basecamp kami pun di situ. Ah, kalau misalnyo sanak kito ko dari arah Bukittinggi, nah, kalau sanak-sanak sadolahnyo dari Bukittinggi, itu sanak luruih ka arah Padang. Beko pas di Sicincin tu, sanak basobok simpang. Kalau ado urang manyabuik simpang tu Simpang Pariaman, ado lo yang nyabuik Simpang Manunggal. Nah, sanak belok ka kanan, luruih beko basobok lo simpang yang ado plang SMAN 1 2x11 6 Lingkung tu, belok ka kiri, sobok SMA, baru di sinan kami. Ah, kalau misalnyo sanak ko kan dari Pekanbaru, Bang. Nyo naiak pesawat arah ka Padang, turun di bandara, di BIM. Tu nyo dari arah Padang, kama simpang nyo ka bakelok? Murahnyo tu sanak, sanak luruih ka arah Bukittinggi. Beko sobok Pasa Cincin nah, taruih saketek lai, ado simpang tu, Simpang Pariaman atau Simpang Manunggal, belok lo kiri. Luruih, beko tu di sinan tu ado plang SMAN 1 2x11 6 Lingkung. Nah, belok lo kiri, basobok SMA, nah, di situ. Basobok tu kafe Kemah Kolam. Tu kami biaso duduak dan ngumpul base camp. Apo sanak lah tajawek tu sadolahnyo? Kalau bagi yang udah tahu, ah, mampir-mampirlah kami sanak. Bara kilo tu dari Koto Mambang? Dari Koto Mambang bara kilo? Oke lah, dah sanak surang. Kalau dari Simpang Koto Mambang tu sanak yo, untuk sanak Encik Adin itu kiro-kiro 2 kilo lah sanak, baru sampai ka sanak kamari. Ah, kalau dari Bukittinggi bara kilo tu? Goblok. Kalau sanak dari Bukittinggi itu sekitar 45 kilometer sanak. Kalau dari Padang? Sampai siko. Kalau dari Padang sekitar 45-an lah atau 50-an lah baru sampai siko. Soalnyo tampek kami strategis sanak, di tangah-tangah antaro Padang Bukittinggi. Yo. Auih wak, minum lu. Ah, batu sanak Encik Adin, mudah-mudahan itu bisa menjawab pertanyaan dari sanak Encik Adin. Itu bapason mana minumnyo biar nampak mereknyo. Oke, pertanyaan selanjutnya. Pertanyaan selanjutnya. Dari Agus Deno Saputra, di ma tingga sanak, bisa nyanyi baduo tu? Oh, tingga Sadri tu nyo di kampuangnyo, kabanyo di Sungai Limau. Sungai Limau. Yo. Kuliahnyo di Padang, di IAIN. IAIN. Eh, Bukittinggi. IAIN Padang. Iyo, Imam Bonjol lah. Imam Bonjol. Kalau nio banyanyi baduo Sadri tu bisa, tibo ka siko nan jaleh lo. Tibo ka siko lo, balanjo lo di kafe lo. Balanjo di kafe kito lo. Ah, beko kalau lah banyak pasan lah, baru minta wifi nyo. Siap minta wifi nyo, baru ko buliah balagu. Masai, masai. Masai. Masai, awak, awak masai. Oke, mudah-mudahan itu menjawab pertanyaan dari Agus Deno Saputra. Lanjut ka pertanyaan selanjutnya. Dari Justin Dealova. Kadang setek dah nampak mah tombol dah. Oh, lah kan naik oto manajer aku mah. Dari Justin Dealova, vokalisnya Dedi Lida 2019 ya? Nah. Ko asisten bo ko. Untuk Justin Dealova, batua sangaik sanak. Itu memang Dedi Lida 2019. Yang Dedi ko, alhamdulillah masuk di Liga Dangdut. Pernah berlaga di Pernah berlaga di Liga Dangdut 2019. Cuman, mungkin alun razaki lah sanak yo, alun bisa jadi nomor satu di sinan. Yo, mangajak gabuang. Mamuah sanak. Elok abang tu sanak, ganteng, elok. Inyak tu. Tapi inyo lah punyo cewek yo sanak. Inyo lah punyo cewek sanak. Ah, iko tak lihat adiaknyo ko. Iyo. Dealova lo namonyo ah. Ini nak adiak Cesi Dealova. Anu itu Cesi Dealova ko Justin Dealova ko. Apo adiak lo? Ado adiak tu? Adiak eh, ambo raso ado sih, tapi adiak si pupunyo nah. Adiak si pupu eh ado banyak. Ado bagitar eh di awak siko mah, ya. Oh, sawanyo yang cabiak taruih tu ya. Cabiak panjang masuk video. Pokoknyo tiok apo, tiok tampil sawa nak cabiak taruih ya. Dibalian sawa cik lah. Dibalian sawa takuiknyo nak. Kalau dibalian sawa tu nyo pakai tiok hari cabiak inyo soalnyo rabah-rabah piriang ko. Ha. Pakai lo yo nak rabah-rabah piriang. Sia tu nan cabiak tu namonyo? Namonyo Instagramnyo salah Alvin, salah. Alvin. Alvin Farau. Alvin Farau, ah, kalau Nah, kini sanak kito masuak ka segmen selanjutnyo, yaitu segmen komentar favorit. Nah, kayaknyo kito butuh ngemil sanak, nak. Nah. Cubo, cubo, cubo jurusan. Aia ado ko. Masa iyo makan? Apo makan sanak? Ambo ngemil sajo, jan mintak lo, makan ayam. Ambo taragak bana jo kantang goreng jo makan. Kantang goreng. Ah. Sulap, noi. Ah, lapo, cubo sek dulu. Cubo, cubo dulu. Oke, sanak, kita masuk ke segmen selanjutnya, yaitu segmen komentar favorit. Awak kawak yang baco. Dari komentar pertama kah? Dari Iko komentar favorit kan? Komentar favorit. Oh, iya. Dari Lydia Purnama. Managiah tukang suliang eh dah. Managiah tukang suliang eh dah. Namo Doni, salam dari Bali. Oh. Tuh, tunggu lo, tunggu lo. Namo akunnyo Lydia Purnama. Oh, iko mungkin akun bini yo mah. Wah. Pakai kan. Akun kat tangah awak. Kat tangah awak. Iya, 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 iya. Udah, ko udah awak, ya. Oh, udah awak, udah awak dari Doni, salam dari Bali. Yo, salam baliak ka Uda Doni dari Bali. Untuk managiah tukang suliang, eh. Wah. Tukang suliang iko bana Uda. Ah. Langsuang lah Uda baco komentar Uda Uni tu lah. Mana Agiah tukang suliang, kecek. Gelak. Sombong amat sih gue nih, sombong amat, anjir. Goblok. Nah, terima kasih banyak udah ya lah mangecek managiah tukang suliang. Jadi itu sebenarnya ndak suliang tu lah. Ah, ya, kalau iko banyak salah paham, kadang sanak keluarga kami akustik yang manyabuik niko suliang. Nah, iko namo e ko bukan suliang ko, Uda Joni, ko namo e bansi. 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 Kalau nan gadang pado ko, ado lo namo e ko saluang, balohong bana nyo. Ya. Ampek lubang e tu saluang. Saluang. Untuk yang awak pakai kini ko bansi. Ah, oke, next. Next, pertanyaan favorit. Pertanyaan favorit, komentar Komen favorit. Ah, gimana sih lu nih? Dari Frama. Cubo undang Nando Satako. Jadi vokalis sekali-sekali, men. Oh, Nando Satoko, Nando Satoko. Oh, iyo iko. Iko adiak ko nak salah ambo nyo dari apo ko? Batusangka. Lah patang ko lah dilirik dari tim. Bisuak ko rancana nio mahubunginyo lansuang. Untuang-untuang adiak ko nio bagabuang samo Kemah Akustik. Untuang-untuang se lah doanyo sanak yo. Jadi ado lo manajer yang batanyo, iko Kemah Akustik ko ado ndak kiro-kiro rombongan atau tim pencari talentnyo ko? Ado ndak kiro-kiro? Tim pencari talent, nah. Untuk mengisi konten-konten gitu ko ado ndak kiro-kiro? Wah, itu ndak ngarti ambo doh. Tolong aja gunoi lo. Apo lah kecek yo ko. Jadi pertanyaan, Ya, ko ado nan batanyo ka ambo ko kan. Iya, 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 iya. Ado ndak tu kontennyo, ado ndak tu tim pencari talentnyo untuk konten-konten yang dibuek? Salamo ko, salamo ko. Iya, apo se? Ah, ya, salamo ko kami memang ado mancari, tapi ado juo yang kecek gini, mahubungi kami gitu. Ya? Via Instagram. Instagram DM. Ado yo yang WA pribadi langsung. Oh, ado. Ado. Nah, yang kami cari pribadi langsuang ka urang-urang itu. Hah? Dulu model vokalis awak yang dulu, yang pertamo, Sadri. Nah, nyo kan tibo ka kafe ko. Sana ndak lo awak mancari doh nak, cuma nyo tibo ka kafe ko, tadanga suaro rancak. Bawa ka awak. Ah, itulah. Ah, kecek. Awak ajak bagabuang jo awak. Yang lewat via DM ado juo yang mananyoan, "Bang, bisa join, Bang?" Untuk kami, bagi sanak-sanak yang nio join atau collab, bisa sangaik bana ko, ha. Ndak ado ambiak dari kami doh. Silakan DM, komen, datang dulu ka kafe, kito babincang-bincang basamo. Di Kalau datang ka kafe tu balanjo dulu sanak. Yo, sagan lo awak yang punyo kafe. Masa iyo nak tak pitih ka pitih. Iyo. Ndak balanjo dulu. Masa pi balagu jo ka siko. Oh, iyo, ya. Ha, balanjo dulu. Siko ado teh taluanyo, teh talua favorit ado siko ko. Ah, tu teh talua favorit. Teh taluanyo ado teh talua tapai. Teh talua tapai. Iyo. Ah, lah ado sanak mancubo tu. Teh talua Milo, teh talua Milo tu best seller bana tu. Best seller di Kemah Cola Cafe. Kemah Cola Cafe. Siap, siap. Jadi, siap, Kemah Akustik ko, Kemah tu Kemah Cola Cafe. Jadi kami ado tim akustiknyo, jadi Kemah Akustik. Ah, itulah sajarah. Sajarah sanak kaya. Iyo. Oh, sajarah. Iyo, sajarah. Ah, next lah. Next song. Ah, mudahan, ya mudah-mudahan. Tanyo lah tajawek. Dari Noob Capture Gaming. Capture Gaming. Gaming. Oh, gamer sudah tu mah. Kalau lagunyo Bang David emang ndak bisa di-cover untuak disaingi doh, bro. Iyo, bro. Baa bana urang ka mambaoan, tetap originalnyo yang mantap. Tapi bukan berarti suaro bro buruak. Cuma emang susah untuak nge-cover lagu-lagu yang Bang David ko. Tetap semangat, bro. Semoga Kemah Akustik 1 juta subscriber tahun ko. Amin. Amin, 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 amin. Terima kasih banyak udah yang lah mansupport. Sakalian magiah saran, semangat, semangat dan kritikan. Terima kasih banyak. Banyak. Terima kasih banyak udah Noob Capture Gaming. Next, iko dari Yasmin Atiro. Atiro. Bacone tu, Bang. Iya, iya. Kemah Akustik keren. Ditambah suaro Uda Dedi. Masya Allah, suaranya sampai pesannya next lagu Usah Diratoi dong Uda. Asik. Oke, insya Allah. Oke, next. Ah, iko dari sanak awak juo ko, ah. Wawan Effendi. Men, request cek nan dendang parantauan tu bisa dibuekan versi karaoke no vokalnyo, bia bisa lo kami bakaraoke. Tarimo kasih, kok pintak lai babarikan. Ah. Ah, jadi kito jawek lah. Kalau untuak versi karaoke-nyo bisa beko sanak caliak di akun partner kami. Weh, partner awak. Iyo, partner awak. Yang selalu membantu. Iyo, mensupport awak, membantu mamixing awak. Situ bisa sanak caliak tu di akun, namo akunnyo Wendy Arpeggio. Nah, iyo, sanak, sabana-bana batua. Ah, ya. Di Wendy Arpeggio ko ndak sekedar channel juo ko doh, Bang. Ah, jadi bisa manga tu? Itu adalah tampek studio record. Studio rekaman, ya. Studio rekaman. Ya. Ah, bagi yang sanak yang nio mangcover, ah, buliah datang ka studio Wendy Arpeggio. Arpeggio. Bisa langsung hubungi inyo di komen atau Instagram inyo, Ya. Wendy Arpeggio. Iko ado nomor di ateh ko sanak, ah. Ah, ko nomornyo. Di ateh, di bawah. Di ateh lah. Di bawah tu nampak awak. Oh. Ah. Oke, sanak, siap. Ah, siap, ah, siap. Ah, siap, ah, siap. Ah, iko salanjuiknyo dari Didang Van Wari. Min coba cover lagu pop Indonesia, pasti lebih terekspos. Bukan nggak suka dengan lagu daerahnya, tapi bikin kali-kali cover pop yang lagi hit sekarang, kato e. Ah. Jadi, sanak kito ko nyo minyo lagu pop Indo, yo. Iyo, insya Allah selanjutnyo kalau memungkinkan, kito akan cubo cover lagu pop Indo, ya. Tapi kini ko, untuk saat kini ko, awak prioritaskan lagu Minang sajo dulu. Untuk lokal sajo dulu, ya. Beko nasional ko, insya Allah. Ya, karano kalau indak awak lo yang akan membudayakan budaya kito surang tu, sia lah sanak kan. Nah, bukannyo kami tu ndak nio mengcover lagu-lagu hits Indo itu. Ado sih, cuman mungkin dalam waktu selanjutnya. Insya Allah. Oke, nah, next dengan pertanyaan atau komentar selanjutnya. Ah, dek tadi lah abih segmen komentar favorit. Nah, langsung masuk ka segmen komentar menarik. Kalau komentar yang menarik ko mungkin ndak ambo sabuikan namo akun Uda tu doh. Iya, awak manjago privasi lah. Manjago privasi Uda tu lah. Ah, iya, iya. Oke, komentar pertama. Iringan gitarnya nggak bagus, Bang. Ini nggak bagus ya. Ah, itu biarlah tukang gitarnyo lah manjawek langsuang, baa kok itu. Sia, di video yang ma kini? Oh, Tanah Pusako berarti awak tu. Iyo, Tanah Pusako tu, nu mah. Iringan gitarnyo kurang bagus. Ah, ya, kami mohon maaf kapado Uda atau Uni yang alah magiah komen. Ya. Posisi kami dalam iko, kami sadang dalam proses belajar gitu. Jadi, kok ado salah, kok ado nan kurang lamak tarangai, kami mohon maaf dulu. Itulah semaksimal yang kami bisa. Yang kini, untuak ka depannyo labiah janiah, barasiah, jaraniah. Kalau kini. Oke? Next. Next. Suaro mantap bana. Tukang gitar tolong baraja baliak lah. Iko lagu Minang sanak, ndak lagu pot, pot, pot. Toh. Lagu pot ko baa makasuiknyo ko? Lagu pop ko mah kiro. Lagu pop ko. Oh, typo-nyo ko yo. Tukang gitar jo kan naik. Tukang gitar. Iko sia lagu e kini? Oh, ko di lagu anu ko. Payah kaya urang. Tukang gitar tolong baraja baliak. Iyo, iyo. Insya Allah kito akan baraja baliak. Kami akan taruih baja, ndak bosan-bosan baraja maagiah yang terbaik untuak subscriber tercinto kito. Nah, jan lupo komen taruih dah. Ya. Komen taruih buliah bisa memperbaiki diri kami lagi. Yes. Pandai lah bahasa Indonesia. Ah, siap. Masih komentar menarik. Itu mungkin yang terakhir ya untuk komentar menarik ya, yang akan kami bacoan. Sorry gan, bukan mancacek, suaroe aneh, ancak indak, buruak indak lo, kurang lasuah suaro vokal e. Tu, itu di lagu yang ma tu, neh? Iko lagu Sakik Bia Den Tahan, Sri Viola live cover Kema Akustik. Jadi iko mah Da, sabananyo suaro tu lain-lain lo urang yang bisa mengikuti. Ndak sadolahnyo lo, misalnyo dari tadi ko ado lo yang minat samo suaronyo. Ado lo urang yang minat samo suaro Dedi, ndak suko lo samo suaro Sadri gitu. Ya, tergantung feel masing-masing kito yang mandanga mungkin. Yo, untuk sagalo kekurangan dari Kema Akustik dalam setiap-setiap kontennyo mungkin akan kami perbaiki sebisa mungkin. Mungkin untuk kini tu maksimal kami mungkin yo, mungkin sampai di situ. Bukan berarti lo kami akan berhenti stuck di situ. Pasti kami akan terus memberikan yang terbaik untuk para subscriber dan penikmat official ya. Oke, Kup, ko segmen komentar menarik sampai itu lo. Kito sambuang ko bonus ciek ko. Komentar terfavorit. Ah, siap, siap. Dari Diko Effendi. Jan pakai narkoba, nak rusak awak deknyo. Oh, jadi iko Da. Baa ka pakai narkoba? Minum teh talua se lah paniang kapalo awak. Alhamdulillah lah, kru-kru kami ndak ado yang pakai narkoba. Alhamdulillah. Untuang-untuang ndak ado. Kalau ado, kami kaluaan se lai. Ndak mungkin tu doh. Nah. Yo, kami mau kasih lo untuk Uda Diko Effendi ko kami sampaian, yo emang apo, memberikan masukan kepada kami dan kami pun maagiah saran lo untuk sadolah musisi-musisi Minang atau musisi-musisi di seluruh Indonesia yang sampai terlibat atau mancubo yang namonyo narkoba. Rusak, emang yo rusak awak sanak. Emang yo ado efeknyo tu yang agak-agak kecek-kecek urang tu agak semangaik awalnyo, tapi ado makanan atau suplemen-suplemen yang bisa untuk manolong awak dalam beraktivitas nak mode, mode. Ya, ya. Ah, ya. Yo, mode suplemen-suplemen lain lah yang mode vitamin C-nyo lah, vitamin A. Mode iko, mode iya, Pak. Atau di Kema Cola Cafe sana, banyak lo suplemen yang membangkitkan semangat, nah, teh talua. Telor. Nah, jadi makasih banyak untuk Bang Diko Effendi yang lah maagiah saran tu, ko terfavorit karena bagi kami sadolahnyo sangat menginspirasi buat kami. Nah, jadi sanak, mungkin sampai di situ dulu. Di siko dulu segmen yo mangecek-ngecek awak. Kalau ado sanak-sanak yang masih nio batanyo, yo, bisa di komen di bawah komentar. Yo, insyaallah akan kami jawek di konten selanjutnyo. Nah, kalau sanak suko samo konten kami, tinggaan komen, tinggaan like. Kalau ndak suko, ya silahkan di dislike sanak yo. Kami ndak malarang doh. Ha. Kirim komen samacamnyo. Kalau misalnyo like sanak tu bisa mambuek kami semangat, kami buek lo konten model ko liak. Nah, mungkin dengan tema yang berbeda dan dengan tujuan yang sama itu untuk berbincang-bincang. Yang pastinya awak batigo baliak. Iya. Yo, kami undur diri dulu sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.